Makanya jangan berhenti untuk beramal, jangan berhenti untuk berilmu. Karena Bapak Ibu, pikiran yang kaya itu apabila dia selalu diisi dengan ilmu dan amal. Deg-degan mah ngawitan. Kenapa tidak tenang itu? Karena memulai. Kalau sudah biasa dia akan tenang apapun. Kenapa? Karena kata Rasulullah kepada Aisyah, ya Aisyah, alaiki sakinah. Engkau ini sebelumnya, kenapa? Karena dia menikah dengan seorang nabi. Siapa yang tidak bergetar, Pak? Janten bojo nabi sanu deg-degan. Tapi begitu kata Rasulullah, engkau nanti berumah tangga dengan aku, maka engkau akan tenang. Kenapa? Karena sudah dibiasakan bertemu dengan nabi dan bergaul dengan nabi. Begitu sabdaya nage. Ibu bapak sih mungkin gak ngawitan ieu celat kieu deg-degan. Sigana kudu dibiasakeun. Nya ngarah deg-degan deui. Ibu-ibu kan udah tenang biasa anu tarelatnya, da geus biasa. Abdi mah handai, usaha mah deg-degan, tapi kalau yang biasa dia tarik, dia lari luar biasa. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau ada orang sakit jiwa di rumah sakit, biasanya kata dokter suruh pulang apabila apa? Sembuh. Jadi orang yang sakit jiwa di rumah sakit, kalau suruh pulang oleh rumah sakit oleh dokter, biasanya dia sembuh. Kenapa ibu bapak disuruh pulang oleh Allah? Ya, cek Allah teh can baralik ibu teh. Sok ku Allah teh titah berarti urang teh can. Itu aja gampang. Artinya kalau kita masih betah di dunia, itu urang teh can calalager, Pak. Makanya ibu bapak ngaji, bapak ibu thalabul ilmi, kemudian melakukan sesuatu. Karena apa? Karena kita ada sesuatu yang harus disembuhkan dulu. Kalau ibu bapak sudah sembuh, jangan meminta kepada Allah untuk menyuruh pulang. Allah akan panggil Anda dengan sendirinya. Begitu aja hidup manusia. Da karena naonan, Pak, di rumah sakit dileleat teh ngurus nagenya. Kenapa? Kalau dia udah sembuh pulang, dokter saja kan tidak tidur di sana. Kenapa? Karena dia sehat. Karena dia tidak punya penyakit. Berarti lamun bapak ibu ayeuna baretah keneh di dunia, berarti nah, begitu aja gampang. Dan Ustaz juga sama, Pak. Tong boro-boro nu lain, Pak. Ustaz ge sarua dititahku Allah uih mageningan anger we. Karena apa itu? Jadi bagaimana Ustaz? Karena kita dalam proses penyembuhan dari luka-luka, dari sesuatu yang belum Allah sempurnakan kepada kita. Makanya jangan berhenti untuk beramal, jangan berhenti untuk berilmu. Karena Bapak Ibu, pikiran yang kaya itu apabila dia selalu diisi dengan ilmu dan amal. Itu prolog dari saya. 3 poin ini catat oleh semuanya. Deg-degan teh kusabab can biasa. Berarti lamun teu titah uih berarti can cager. Nu katilu bapak-bapak ibu, pikiran yang sehat, pikiran yang kaya apabila diisi dengan apa? Ilmu dan amal. Hari ini saya akan kasih materi bagaimana membuka pintu-pintu langit. Bapak Ibu, muka pintu dunia mah gampang eta mah. Ku jelema kafir ge bisa. Orang kafir juga lebih kaya dari kita. Tapi mereka belum tentu bisa membuka pintu langit. Karena pintu langit harus dibuka oleh orang-orang yang spesial. Tidak bisa sembarangan manusia dapat membuka. Orang yang datang ke Baitullah itu harus orang spesial, Pak. Kenapa? Karena di sana ada Allah. Sahabun utiasa kaditu teu sadayana. Orang iman, orang muslim yang dia bisa. Orang kafir tidak mungkin dia bisa akan masuk dan bisa menginjakkan kaki ke tanah haram. Karena sudah diharamkan baik oleh Allah ataupun oleh pemerintah. Kenapa? Karena emang begitu. Tapi kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah. Kumaha Bu ngarah Bapak Ibu biasa ngetrok. Puntennya lamun hidayah mah sapertos pantau, Pak. Lamun teu diketrok moal dibuka. Sakitu we. Rizki ge sapertos pintu, kalau tidak diketuk tidak akan dibuka. Sok mesin gogoleran ge Bapak Ibu, nya urang gogorowokan, ari teh diketrok pantona mah moal dibuka moal. Ibu bertamu kepada orang lalu kemudian gogoleran dina teras, ketrok atuh pantona ngarah dibuka. Dan bagaimana cara mengetuk pintu itu? Pertama adalah apa? Wa ammasaila fala tanhar. Kalau Anda kemudian memberikan kebaikan kepada orang lain, jangan membunuhnya. Itu yang pertama. Jangan menekannya. Lamun rek mere tong nyiksa jelema nu dibere. Siapa yang menerima bantuan kudu kan ini kan ada begitu. Jangan, Pak, kalau ingin memberi aja. Lamun bade masih andor pres tong disiksa ku pertanyaan. Iya, ini kan kebiasaan di mana-mana di pengajian itu. Ari dorpes roba tapi nurek diberena disiksa heula. Ibu ngacung, saya nu hoyong dorpes ngacung. Begitu udah ngacung, siapa presiden Zimbabwe yang kelima? Kan lieur atuh. Nya, gara ibu bapak kudu ngajawab ibu
siapa presiden kelima di Afrika Selatan, boro-boro presiden Indonesia gitu, apal kabehanana. Ini artinya apa? Dia menekan, dia membunuh. Artinya jangan kalau Anda memberi, jangan membunuh orang yang menerima. Jangan membuat dia jadi malu. Itulah yang membuka pintu langit kita. Ya marek narima teh meuni era. Asieun naon era itu masih bapak itu melamun merah teh sok nyentak. Betul Pak. Umar bin Khattab beliau tidak pernah kalau zakat dia tidak pernah dia yang atau dia tidak pernah orang yang meminta zakat datang, tapi Umar mengantarkan ke rumah orang yang akan menerima zakat. Naon sababna? Karena Umar mengatakan orang yang miskin itu penghargaannya yang punya uangnya ulah nepikeun kaki itu. Jadi nu kudu ngetrok panto teh lain anu miskin tapi nu beunghar ketrok panto jelema miskin. Nah, supaya apa? Supaya mengetuk pintunya. Betul Pak, ini kenapa? Karena ini sedang tren sekarang. Sok, nah, ku abdi dibere ngan kudu milih abdi. Ini kan menekan. Kita kalau ngasih udah aja, engke masalah milih ka mana we da eta mah naluriah atuh. Maknya jelema dibere punya teu boga simpati sakitu we atuh. Sekarang juga sedang gitu Bapak Ibu. Sekarang sedang musim kamu dapat atau menerima bantuan, tapi bagaimana syaratnya harus begini. Nggak boleh itu, tidak mengetuk pintu langit. Mere mah mere we. Nya, ibu ayeuna punten punya ibu di lanon. Kemudian apa kita dangdan mah dangdan tong aya dangdan teh geraja di wedak teh tanggal 1 nepikeun ka tanggal 5 tanggal 20 taraha mandi acan nah sing teh kumaha teh sedekah teh nya. Udah ibu jangan tanggal berapapun suami lagi ada atau tidak kita memberikan kebaikan. Bapak juga sama berikan kebaikan. Bu itu Pak al-masaila fala tanhar. Di dalam Al-Quran Allah mengatakan apabila ada yang meminta kepadamu engkau jangan hardik, engkau jangan bunuh dia, engkau jangan tekan dia. Sok mere bantuan mah luaskeun hatena supaya naon itu bahagia kita bahagia. Kan diketok langitna ku urang pantonanya punya. Ibu juga betul Pak. Kenapa? Karena ini menjadi penyakit di masyarakat. Mere teh kudu aya syarat. Ya, alhamdulillah. Saya tidak akan Bapak Ibu belajar seperti itu. Saya juga lagi belajar. Kenapa? Karena tidak mudah untuk memberi tapi tanpa syarat itu tidak mudah. Lihat matahari. Matahari tidak pernah memberi syarat. Mau kita melihat ke atas mau tidak, matahari mah mere we sinar tuh. Dugikeun ka ayeuna teu pernah ngurangan panasna. Karena Allah tidak kurangi karena dia tanpa syarat. Cinta tanpa syarat adalah cinta yang hakiki dan itulah cinta yang akan abadi. Ini namanya the living love. Ibu jangan pakai syarat, bapak jangan pakai syarat. Matahari tanpa syarat tapi dia abadi, cahaya. Tinggal bu matahari tinggal ka dia. Rek di polong rek henteu. Dia tidak pernah dia tidak pernah memperdulikan apakah dia dilihat atau tidak, tetap dia menyinari. Itulah hebatnya Fa'amas sa'ila pala tanhar. Matahari memberi tanpa dia menekan. Dan nuka panasan masa urang matahari nama teu panas ya. Dan dia tidak meminta aku cenah marelong ke abdi henteu. Ibu bapak bade tangah bade moal ge anger we biji sok tingali. Kenapa? Karena begitulah Allah mengatakan kepada kita, ibu bapak jadikan barometer dalam hidup kita. Ketuk pintu langit, memberi tanpa menekan. Anda jangan memberikan kebaikan dengan membunuh orang lain. Ya, kartos nomor 1. Tuh, ayeuna mah kabukanya gitu. Tah, usah aya door press. Ini sambal awur ya, di sambal awur. Ini di pesantren holistik. 20%-nya ini buat pesantren holistik. Supaya saya tidak meminta. Ini door press ini akan dikasihkan kepada ibu bapak yang hadir di sini. Cuman 2, sisanya silahkan. Ya, punten. Tapi Ustad mau nyiksa nu rek hayang kieu sakitu we. Nang 3.000 ngan 2 nu menangna. Nu lain kasiksa hayang kabehan. Bukan begitu. Tapi ada rezekinya dari Allah. Kita datang ke sini tidak tahu bakal ada rezeki yang Allah berikan kepada kita. Bapak Ibu, ini hebatnya kita. Menjadi manusia-manusia yang diberikan oleh Allah kehidupan yang betul-betul kita pahami bahwa orang itu menerima harus bahagia. Harus bahagia. Yang kedua, kurang geredegeun nya. Kalau Bapak Ibu ingin mengetuk langit, apa? Bangunlah di saat orang tidur. Bangunlah di saat orang tidur. Naon sababna? Langit keur buka. Kan keur
Ya, kenapa? Karena Anda bangun wahum niyam, mereka sedang pada tidur. Lalu bagaimana Ustaz? Yanzilu rabbuna ilas sama'id dunya, dan Allah akan turun ilas sama'id, sama itu kan atas, Pak. Berarti diketuk oleh kita langitnya. Ilas sama'id dunya. Kemudian apa kata Allah? Fi kulli lailatin, setiap malam. Punten Pak, Bu, setiap malam, bukan malam-malam tertentu, bukan. Kenapa? Karena Islam netral. Islam netral, ngamalkeun hiji perkara, tidak memilih waktu. Makanya Ustaz sering menyampaikan, nikah mah bulan naon we, da barokah unggal poe ge. Teu kudu milih, mul artinya usum rayagung, ngarawinkeun loba. Kan kalieur amplop 10.000 dibagi 5. Nya, da atuh kabehanan ditamplokeun rayagung kawin teh. Ari sapar kosong kudu karawin. Da teu meunang ngawinkeun sapar cenah tinggali. Akhirnya apa? Semua kan dirayagungkeun. Apa yang terjadi? Padahal berkah Allah itu pikuli lailah, setiap hari, tidak ada spesial, Pak. Semua keberkahan oleh Allah turunkan. Mata pun tersimkurin sok nerangkeun di mana-mana, ngawinkeun bulan Sapar. Tamplok kabeh, Bu. Konangan, naon eueuh saingan. Nya tingali, pun tinggal ieu naon papayun nyewana murah, catering murah, naon eueuh nu hararajak, da Sapar kabeh harmung hajat. Mata urang kudu hajat misal, mata bapak anu can kawin, sok kawin bulan Sapar. Masalahna aya we anu bogoheunana gitu hungkul. Da anu hayang dikawinah hayang bulan mulud. Nah, jadi kata kunci yang kedua adalah apa? Ibu bapak, inilah tabaraka wa taala fi kulli lailatin. Kemudian apa Pak manfaatnya? Betul Ustaz mengetuk. Punten Pak, lamun teu biasa mah moal. Da gugah wayah kieu mah kudu biasa atuh. Sampai dia mengatakan hina yabqa sulusad lailil akhir, sampai tersisa sepertiga malam terakhir. Artinya apa? Dari mulai ibu bapak bangun, makanya tahajud yang terbaik menurut Imam Asy-Syaukani jam berapa? Menjelang subuh. Menjelang subuh. Kenapa? Karena dia itu ada apa? Karena dia sepertiga malam terakhir. Karena malam terakhir juga dibagi 3. Kan malam teh dibagi 3. Engke anu seperti lagi dibagi 3. Bu, malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Yang ketiganya dibagi 3 lagi. Disebutnya sulusul lailil akhir namanya. Contoh, kalau ibu bapak bangun setengah 4, itu dibagi lagi, Bu. Maka kalau nanti kita bangun jam 12:05, itu perpindahan waktu itu kan 3 jam 25 menit. Perpindahan waktu itu. Makanya di Islam itu tengah malam itu jam 10, Pak. Jam 10. Kenapa? Karena kan mulai jam 18. Jam 18 tambah 30 jam 25 menit, setengah 10, kemudian setengah 10 tambah kemudian tambah 3 jam lagi, itu jam 12:05, lalu tambah lagi. Tah di jam 12 kade eta teh dibagi 3, Pak. 3 jam setengah dibagi 3 deui. Berarti saya menyimpulkan setengah 4 kade itu disebut sulusul lailil akhir. Setengah 4 dugikeun ka setengah 5. Tah eta teh waktu numpang saena. Teu tahajud mah teu kudu penting-penting teuing. Nya setengah 4 ge cekap. Maka dengan Rasulullah, kalau Anda kemudian bangun ternyata tersisa waktu sholat sedikit, maka sholatlah witir saja. Haja sarakaat lakukan. Kenapa? Biasakan untuk bangun di saat orang tidur. Sok Bu tinggal insya Allah mau deg-degan deui moal deg-degan deui. Ustaz abdi ge gugah cenah di malahan abdi mati jam 10 gugahna teh teu sare nepikeun ka subuh. Nah naonan ngarona beda. Nya beda eta mah, ja beda deui. Kenapa? Karena ini kan harus bangun. Walaupun dia tidak pernah tidur, tapi tetap kalau tidak melakukan aktivitas ibadah itu nggak bisa. Ustaz malah menuju menstruasi, apakah saya masih bangun itu dihitung karena dia biasa. Kalau tidak biasa, maka dia tidak dihitung sebagai amal kebaikan kita. Apa manfaatnya? Saya baca di dalam riwayat Imam Muslim dan Imam Abu Daud ada beberapa macam. Yang pertama adalah da'bus sholih. Bangun di saat orang tidur itu kebiasaan orang soleh. Nu saroleh mah gugah nanti jam sakitu. Anu maksiat gugah lagi kabarengan. Mun jelema loba dosa masuk kabarengan. Kenapa? Karena orang-orang yang tidak bertuhan itu rata-rata bangunnya siang, Pak. Karena dia tidak percaya Tuhan, begitu. Rek naon atuh Bu hudang jam 2. Bade naon Pak gugah jam 3 karena dia tidak ada aktivitas, karena Tuhannya saja sudah tidak percaya. Makanya ini disebutnya da'bus sholih, yaitu apa? Itu kebiasaan orang soleh. Yang kedua adalah apa? Qurbatun ila rabbikum, pangcaketna Allah jeung hamba jam sakitu. Ya beda tenangna Pak kade teh. Tenangna beda kan. Ustaz abdi teu tiasa unggal wengi sawios minimal saminggu sakali. Sok biasakeun gugah. Teu tiasa Ustaz sabulan sakali. Sok biasakeun. Teu tiasa keneh Ustaz 3 bulan sakali. Teu tiasa Ustaz 6 bulan sakali. Teu tiasa Ustaz daguan we engke taraweh.
Nih, ayo ningali hari final main bal geura hudang, maknya ieu tinggal pas setahun sekali teu mampu, 6 bulan sekali. Biasakan begitu. Karena apa? Karena kebiasaan inilah yang akan mengundang kita akan menjadi sebagai qurbatun lillah. Yang ketiga, mukaffaratun lisayyi'ah. Ternyata apa? Bangun di saat orang tidur itu mengkifarati dosa-dosa. Dosa orang murulukmu dosana. Kemudian ada orang yang datang kepada Imam Ghazali, "Ya Imam Ghazali, saya punya dosa besar," katanya. Disebutnya dia a'dhamu danbin. Saya setiap hari melakukan dosa besar, katanya. Ya, apakah Allah mengampuni dosa saya? Apa jawaban Imam Ghazali? Dia mengatakan, bangunlah di saat orang tidur, maka dosamu akan dirontokkan oleh Allah. Ya, alhamdulillah. Gugah, kajamat, kahampangan, sare deui. Ari sugan teh sholat. Inya ari sugan teh bade wudu, ngadon kahampangan hungkul we. Kemudian tidur lagi, emang Pak gogodana luar biasa. Gogodana luar biasa teh dibiasakeun meuh ieu teh papeulit kana otak. Nya, komo keur loba kasusah kudu hudang wayah kitu. Kenapa? Karena itu. Justru di sini. Kemudian manhatun anil asam, dia akan mengkanter dari dosa-dosa yang dia rasakan. Dikanter dosa teh ku gugah jam sakitu mah da benten karaos kana diri urang. Dan Bapak Ibu ya, saya kasih semuanya bocoran. Murang kali lamun gugahna tos subuh atawa qobla subuh, budak bager sakitu we. Budak mah bager lamun gugahna qobla subuh. Maksimal subuh sakitu we. Kenapa? Karena otaknya lagi bagus. Begitu ibu bapak ngomong yang positif, masuk semuanya ke otak. Itulah rumusnya. Sharing datanya, "Ustaz, kumaha ngalah murang kali tara ngalawan. Gugahkeun we subuh sok. Gugahkeun subuh." Engke ge moal ngalawan deui. Dan dulu ketika di asrama, saya punya guru, aya budak bagong santri, cuman 2 yang dilakukan oleh beliau, Pak. 1, ngobrol keur sare. Si murang kali menuju bobo tadi sanak ngobrol. Kemudian dia berdiri aja begitu. Budak gitu we. "Pak Ustad, naju naon sini jam 2:30 keur nasehatan budak sini. Budak nu baung teh. Nah, sing teh nuju bobo. Keur bobo mah moal ngalawan gitu." Ya, moal ngalawan keur sare mah cenah cicing budak teh. Nya we budak teh kieu cah langapu, teh budak-budak. Sugan melotot henteu. Iya, bahwa ternyata menasehati orang itu lagi tidur lagi bagus. Dan saya baru kebuka 2010. Ternyata orang lagi tidur, ternyata itu disebut dengan golden theta, alam bawah sadarnya lagi terbuka semua. Pak, sok nasehatan bojo keur bobo. Insyaallah. Ibu nasehati suami lagi tidur. Sok asup kabehanana. Keur kieu malalawora hese. Kenapa? Karena dia butuh figur otoritas, tapi kalau lagi tidur, cek salaki teh ulah kapiheulan sare ku bojo. Cek salakina moal waka sare bising dengan nasehatan. Cek bojona sare mau make sare bising dengan nasehatan. Wah, duanana teh sarare. Duanana tidak tidur karena takut dinasehati. Tapi ini buat anak begitu. Lakukan dulu buat anak. Itu minhatun anil asam. Kemudian an-nurut tam ila yaumul qiyamah. Bapak Ibu, ternyata bangun di saat orang itu tidur itu akan menjadi cahaya karena masih gelap. Di hari kiamat itu menjadi cahaya bagi kita. Dan yang terakhir adalah a'atahullahu rizqah min khairi la yahtasib. Allah akan kasih rezeki min ghairi la yahtasib, dari yang tidak disangka-sangka. Alhamdulillah. Biasakan mengetuk pintu langit di waktu orang tidur. Itu yang kedua. Tuh, aya bekalnya. Berarti biasa ya anjing. Terus Pak, ayeuna teh seueur ngantungkeun dinten Senin. Itu di jurnal saya baca di jurnal, hampir rata-rata sekarang banyak meninggal hari Senin, Pak. Dan itu ternyata dari serangan jantung karena dari kecemasan, Pak. Sampai ya Allah, sampai di satu negara itu katanya di negara itu di malam Senin teh Bu, si klinik terus dibaruka. Rumah sakit itu sudah dibuka dan dokter itu 24 jam siap-siap. Kenapa? Karena banyak yang serangan jantung itu subuh dinten Senin. Kenapa? Cemas karena dia menghadapi kehidupan ke depan. Jadi digawe ti poe Senin geus kabayang mumet. Tapi lamun poe Sabtu jeung Minggu jarang. Sabab pre. Nya urang hubungahnya lamun penak jeung Minggu pangajian, asal lebaran, Pak. Sarehat tinggal ibunya. Alhamdulillah. Begitu Senin we isuk dong. Hararulang deui. Alas ya isuk jeung ka pabrik, isuk cenah jeung budak sakola. Teh kitu. Ternyata bukan di luar negeri, di Indonesia ge sarua, Pak. Urang kali ge ternyata bangun tidur hari Senin beda dengan hari biasa. Baru budak Indonesia saurna teh ulah aya Senin kudu langsung Sabtu. Ngarah bahagia. Alhamdulillah. Tapi kuncinya adalah dibiasakan di dalam hidup seperti itu. Yang ketiga, man at'amta nafsaka fahuwa lakas shadaqah. Wali waladika fahuwa salaka shadaqatun. Wali zaujatika fahuwa lakas shadaqatun.
wali khadimaka fahuwa laka shadaqah. Yang kedua atau yang ketiga, kasih sesuatu pada orang-orang ini. Tong hitungan. Tong hitungan ibu bapak kalau untuk satu, li nafsika, untuk diri kita. Ini namanya self love. Self love itu rawat diri kita. Tong lebar ke urang mah. Ibu, panten Pak, jangan Anda hitungan, jangan Anda lebar buat diri Anda. Satu, buat belajar. Kalau ada ilmu, lalu harus kasih modal. Modalan digentosan ku Allah. Ibu bapak ada seminar pendidikan untuk nambah wawasan kita. Bayar, nggak apa-apa. Kenapa? Ini akan menjadi apa? Akan menjadi membuka pintu langit. Tong lebar dipakai ngaji mah, nambahan ilmu. Pan ayat 3 anu tong lebar artos dikeluarkan hiji, lamun dipakai. Saya ikut Pak seminar kemana? Training kemana? Ada yang berapa harganya? Ngiringan karena ngembangkeun diri. Engke ge bakal digentosan di ku Allah. Asina moal ngaji kadinya sok aya kenceleng. Nya jeung sok dipentaan wae. Nah, sing teh ngaji teh butong hitungan keur nyar ilmu mah. Kenapa? Karena itu akan diganti oleh Allah. Yang kedua untuk apa, Pak? Untuk merawat diri kita, Bu. Harus dirawat orang. Kalau ada nutrisi untuk kesehatan, beli untuk kita. Beli untuk kita. Insya Allah. Ya, masyar iya kan bae ada kesehatan da gitu. Ieu meni lebar, ibu bisa baraha ieu 100.000 meni lebar. Masih seneng ngadaharan cai gula. Nya beli madu mah mahal, seneng geus cai gula da amis keneh gitu. Nah, bukan begitu, tapi kita harus apa? Tong lebar, Bu, kesehatan. Ini namanya self love. Bener, ibu kudu geulis, sok tong lebar. Keur diri urang. Bapak kudu kasep keur diri urang. Maksudna lain kasep jeung geulis, pantes. Ieu mah haben we ka ditu ka dieu teh make baju teh eta. Nya tara diganti, ngaji eta, kaonangan eta, ngaji eta kadinya we kitu. Entong atuh sok robih keur urang. Naon margina tong lebar, tong hitungan keur diri urang. Nah, itu. Nah, biasa we atuh. Sahan sok hitungan deh. Nah, begitu. Makanya ini kita dua program ya, H2QM ada program di Gunung Puntang, itu juga program dari Jamiah, dan saya juga nanti tanggal 28 juga ada kali healing, hariring dan eling. Nanti 28-nya. Silakan ikuti semuanya itu karena ini juga program Jamiah semuanya. Nanti saya akan tanggal 28 hari Sabtunya akan healing ke Gunung Puntang sama. Itu sama Bah Dadeng sama wayang golek nanti cepot dakwah tanggal 28. Ini ada ilmu, ada healing, ada healing. Begitu. 28 Juni. Ibu, Bapak boleh ikut karena ini tidak untuk satu cabang saja. Semua cabang boleh. Semua jamaah boleh ikut dari mana-mana. Ini diumumkan supaya apa? Nanti tanggal 28 Juni. Ingat itu ya. Karena tuh H2QM-nya tanggal 28. Sok ngiringan sadayana. Nah, gede kanggo urang Bu sadayana. Bukan untuk siapa, bukan untuk orang lain, untuk kita ya. Kita manfaatkan waktu itu. Maka Ibu yang pertama untuk kita. Mata lamun ke punten, lamun ka restoran tong ningalian harga teu nyaahana diri eta teh. Siga nu nya asup restoran badag, ari dahar jeung tahu. Nya jeung tahu mah di bumi ge tiasa Bu tingali. Menengan anu rada ieu can katuangku urang pernah peser kadinya ari aya mah. Ya, karena ini yang sering kali jadi lebar teh eta. Yang kedua adalah liwaladika, buat anakmu. Keur murang kali ge sami, tong utang hitung, murang kali rek hajat, sok kaluarkeun aya mah rezekina, engke ge digentosan ku Allah. Murang kali bade sakola, sikeun iuran geus minta iuran deui atukeun bae. Ngarah budak soleh. Masih geus urang minta ieu urang minta surat lah cenah. Ngarah teu mayar budak teh. Tong mun bisa mah Pak, tong hitungan keur murang kali mah. Ya, ari kajabi lamun teu mampu mangka. Kalau mampu jangan Pak berpikir untuk membikin apa? Membikin KTSM. Kasihan. Kok mau ka pasantren make KTSM kabeh. Ustaz tempo gajihan ngaharulang. Naon haben we macaan KTSM. Ulah, teu pasantren mah kudu naon ustadna kudu gaya, kudu karasep. Ulah nepikeun ka caritakeun aya ustad beak kuota. Ya, karena apa? Karena itu kuncinya di mana? Nah, itu ka anak, Ibu, Bapak tong hitungan. Nu kadua ka mana? Lizaujatika shadaqah. Kepada siapa? Kepada istri. Mohon ka istri ge tong etangna. Nih asa dibela. Ari salakina eueuh. Ari carogena teu aya, jangan dipaksa seadanya. Tapi Bapak juga kalau ada tong nyebatkeun kieu. Saya kemarin menerangkan, maaf ya.
Satu, uang itu jangan ngomong tidak ada. Entong nyebutkan artos. Pak, ieu mamang bade masyarakat teu boga teu aya duitna entong. Tapi kieu Pak ngadoa, mudah-mudahan nih mama aya rezekina, mudah-mudahan umi aya rezekina kitu. Atawa nuju teu nyepeng ayeuna mah tong nyebatkeun eueuh. Pasti teu aya, Bu. Kenapa? Dina aya lagi leungit. Kenapa? Jangan nyebutin tidak ada, tapi apa? Doakeun mudah-mudahan aya rezekina. Dua, Bapak catet, tong nyebatkeun miliar sok hese nya sok hese ya Allah mudah-mudahan digampilkeun milarian rezekina sakitu nya ibu bapak tong nyebatkeun mahal sok taraka beuli merek masyar sama lawur sabar eta sakitu meni mahal teu jadi nya tong nyebatkeun mahal sok tara cios eta teh sabaraha usah bade healing teh sakitu munal ini sorangan jung sorangan lah bebek teh begitu ini sorangan teh leuwih mahal. Kenapa? Begitu Bu. Intinya di mana? Itu Pak 3 catat oleh bapak-bapak. Saya selalu ngajarin ke bapak-bapak. 1, jangan nyebutin tidak ada sok teu aya. Nu kadua tong nyebutkeun mahal sok tara kabeuli. Nu katilu jangan menyebut bahwa ternyata bapak yang tadi sesuatu itu sebetulnya insya Allah bakal aya rezekina. Ya. Bakal aya rezekina. Alhamdulillahnya. Ibu aya acuk awi di ditu teh bade dipeser ditinggalian 200.000 lain beulieun urang. Ieu mah beulieun nu beunghar da unggal ngaji teh kabeuli. Jangan. Ya Allah mudah-mudahan suatu saat ini akan dibeli. Bukan untuk atau bukan oleh saya saja, mungkin oleh anak saya ataupun cucu saya. Kemudian wali khodimika, pembantu yang ada di rumah kita juga samakan saja makannya. Tong dibeda-beda Pak. Bi punten, mamna tong sang bapaknya di ditu rancangna. Bibi makin milarian we. Ieu mah rancang nu bapak ulah sok nyeri hate eta. Entong nya ulah itu makanan kita dimakan oleh pembantu kita itu rezekinya sama membuka pintu langit Pak. Luar biasa. Saya sering kali nonton eta punten bibi eta mah nu bapa daging nu eta mah nu bibi mah eta. Saya langsung kasih tahu jangan sok dahar tuang sak tenana malahan ajak bareng tuang. Nikmat Bu itu seperti itu Pak. Sok pian Bu mukakeun pantolangin da jol kieu. Jeung Pak Ustad mah sameni raos tuang teh isin teu. Didoakeun Pak Ustadnya ku ibi cenah cing lancar sagalana cing beunghar kitu Bu. Doa tinu jelema susah mah hebat sakitu. Ya, begitu. Sok Bapak Ibu ngobrol dengan semua. Supir kita pun makannya sama. Ya, kenapa? Karena dia yang membawa kita. Urang ka rumah makan ieu punten supir mah di ditu. Entong gitu. Kenapa? Sampai dia malu tidak diajak. Akhirnya apa? Abdi. Doa orang yang susah lebih hebat dibandingkan dengan doa yang ada. Kartos maka pintu langit begitu. Ya, sakapeung mah Bu, dunungan mah jeung ceplok nok, supir nama jeung sop kaki. Nya, aya malakeun we. Kan bae da iraha meureun punya. Urang geus biasa, tapi kadang-kadang itu harus menjadi pengetuk pintu kita, pintu langit kita. Itu luar biasa. Sok bisa aya pembantu di bumi, ulah dibentenkeun. Kenapa? Karena dia juga menolong kita. Dia membantu kita. Doanya lebih hebat dibandingkan dengan orang-orang yang klien dekat dengan kita tapi belum tentu dia berdoa untuk kita. Ketuk langit oleh Allah, oleh kita, kepada Allah. Insya Allah. Paham? Yang seperti itu. Dugikeun ka aya hadis Spanya. Kalau ada orang yang bekerja dirimu, maka bayarlah sebelum dia keringatnya itu berhenti. Itu artinya minimal tidak berhenti juga kita hargai. Aya ucing ka bumi, cek Nabi tong diusir, eta teh ucing. Kok mau aya ustad? Ustad ngetrok do kabayang we rek mentah. Buat ting rek mere rezeki ustad teh nya ieu mah alas aya ustad jeung mawa maaf di. Do kabayang we proposal. Padahal maaf naon buat ting sertifikat eta teh nya. Ini mada josara udon wae ningali ustad teh. Jadi di urang teh sok aya lain di dieu, lain di Katapang. Belah ditu saeutik. Nya, belah ditu saeutik sok aya gitu kan. Nya ka ustad teh kabayangna teh menta bukan. Saya masih ingat perkataan Ustaz Sidik Amin almarhum. Kalau ada orang yang meminta untuk sedekah, berbahagialah karena dia sedang membuka pintu surga bagi dirimu. Begitu. Ini kan membuka pintu surga bagi kita. Lamun teu mere minimal doakeun. Sangkan anu lain marere sakitu we. Ya Allah, peperieun abdi teu mere. Atuh abdi nu marere lumayan gitu. Ieu mah ngadoa henteu, mere henteu. Minimal doakan oleh kita. Paham semuanya? Untuk diri kita, jangan lebar tong hitungan. Untuk anak kita, untuk pasangan kita, untuk pembantu yang ada membantu kehidupan kita. Pintu langit dibuka oleh kita. Kemudian
Yang keempat, tong kesel ngurus kolot. Mun ayah kolot tong kesel. Nu kesel teh nutupan pintu surga, nutupan pintu langit. Ini kesel si apa? Can maot wae. Ngadoa we hapan budakna teh Pak ngarah maot da ieu cenah gular-guler ibu panyakit loba. Ya Allah nabi teh lain teu ikhlas lain teu ridho ngan ieu cenah bisi ngaganggu kaikhlasan. Mangga we senapun bapak teh canak da tos ridho murang kalina mah ku Allah dicokotan budakna hiji-hiji Pak. Mun murang kalina 8 beak aki aya keneh. Nah ngadoa teh atunya entong barskeun. Kenapa Bu? Karena kotoran yang dipegang oleh anaknya, kemudian baunya terbawa sampai surga. Oh, ingatnya, omehan ku ibu. Tapi mun ieu kang sekene, sapu dianger kang sekene, surga menanti diri. Kenapa? Karena dulu orang tua kita ngomehan urang teh masalah. Tong kesel. So, malahan mah beruntung alhamdulillah batur matos dikantunkeun ku sepuh teh barudak keneh ieu mah aya keneh beruntung karena itu pintu langit punten walaupun orang tua sudah pikun tapi kalau ada yang pegang anaknya connect masih dengan Allah saya sendiri yang melihat ketika dia dipegang nyurucut cisocana serut ka dieu mah kenapa nyurucut sigana keur menta ka Allah budakmu ieu karena maaf catat ku sadayana orang tua sebelum meninggal dia akan berdoa untuk anaknya yang paling soleh. Diberikan kesempatan oleh Allah. Siapa yang akan makan dari anak-anakmu? Cek Allah teh sok ngadoa tinu 5 nu nomor sabaraha. Curucud ka Allah teh. Eta teh kedah nyarios Bu, langsung dikonek hatena karena Allah sudah tahu isi hati. Begitu, ketuk pintu tong kesel ku papa, ku iku kolot. Lalawor eta teh cengcelengan. Eta teh sebelum kuring nyebatnya cengcelengan, matak diurus, lain ieu mah didoakeun senagan sang maut ya. Maaf ini terakhir dari saya. Ibu saya Bu 84. Dia kalau ketemu ucu mate cenah meni aya wae, mate cenah meni nu lain tos teu araya. Cenah meni hayang geura papangi jeung si apa gitu Pak. Ibu saya itu, saya peluk dia, saya cium keningnya. Mak cing panjang umur. Kenapa? Emak cengcelengan keur murang kali emak sakitu. Coba lamun simkuring, oh gitu, mate hoyong enggak. Nya urang suntik. Sigana budak ayeuna pun doraka gitu. Nya urang bius atuh ngaragancang. Bukan, kita peluk cium mah harus panjang umur. Kenapa? Maaf Bu Pak. Walaupun dia sudah tidak bisa apa contohnya, dia sudah begini pikun, tapi itu ketuk langit diketuk oleh Allah. Kita ketuk dia seperti itu. Tong kesel kukolot sakit peluang rezekinya luar biasa. Dan yang terakhir, yang kelima adalah doakan orang tanpa sepengetahuan. Jangan didoakan saja di depan kita. Ibu ku usah didoakeun kieu katawisnya ustadna. Tapi lamun ibu ngadoakeun ustad teu katinggal yang doa itu untuk ibu diijabah langsung. Kenapa? Dakwatul muslim lil akhihi bidhahril ghaib mustajabah. Seorang yang berdoa tidak depan itu mustajabah. Sampai malaikat mengatakan qalal malakil muakil amin misla bimislin hada. Dan dia akan berdoa sesuai apa yang kita sampaikan aminkan oleh malaikat. Ustad, para ustad tecing sarehat, tekatawis ku ustadna, ibu bakal dipasihan kesehatan sesuai dengan apa yang kita sampaikan karena malaikat sudah diketuk pintunya oleh kita. Begitu Bapak Ibu. Bapak juga doakan saya juga akan mendoakan semuanya. Walaupun saya tidak tahu tapi doa ini akan diketuk oleh malaikat semuanya. Karena berdoa tanpa sepengetahuan lebih hebat dibandingkan dengan di depan. Kartos payuneun kieu mah gampil, tapi payuneun ge sae, tapi ditepangkeun mah langkung hebat. Nikmat ka dieu. Ya Allah. Nikmat ka dia. Suami yang tidak ke sini, doakan oleh ibu dari sini. Kalau tidak ke sini, bapak yang istri tidak ikut ke sini, doakan istri kita. Anak yang tidak ikut ke sini, doakan. Saya kalau lagi ngaji ingat anak, doakan langsung di sini, di mimbar kadang-kadang begitu. Ya Allah pun anak yang syaroleh, walaupun tidak melihat dan tidak sedang kelihatan, mulut saya berdoa untuk mereka. Karena apa? Mustajabah, akan didoakan langsung diaminkan oleh malaikat. Alhamdulillah. Ya, 5 poin itu catat, pintu langit akan dibuka oleh Allah. Diketuk oleh kita dan hidup kita. Mudah-mudahan berkah. Ibu, iya, mohon. Kamu ibu, mohon. Alhamdulillah. Mohon, tampil. Iya, rajin ngawas ibunya. Iya teh pami dituang teh, jolo hoyong orokan deh. Ma itu ayatnya ma ka dieu. Alhamdulillah. Pilihan we nu aranom. Iya, nya emaknya sabariji murang kali mah. Ma gadung murang kali sabariji? Murang kali sabariji? 5. Alhamdulillah. Araya sadayana? Aya. Mah. 8 sadayana. 8 sadayana, aya 5. Oh aya 4.
aya 4 mun. Tah ieu nya beli bade murang kali handi engke dileut. Nu atos-atos itu jual kitu jual. Hayang barokan wae. Mangga macing sehatnya sadayana. Nah gitu, anu teu kenging ieu aya cai, mangga. Inget cai ge dor pres. Da posok parbut pan nya tilas usad ieu mah teh can dileueut. Ku usad dipelong tah nya. Nah gitu. Hatur nuhun pece katapang jamaah junti insyaallah ketepang di sanes waktos hatur nuhun hapunten sadayana. Ibu bapak sarehat sadayana nya cing paranjang yiswa husnul khotimah. Insyaallah rezeki kita akan dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih semuanya dan doa semua mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi